Apakah perlu kita upgrade RAM? Random Access Memory atau RAM adalah tempat penyimpanan sementara di komputer kalian. Semakin banyak RAM yang kalian punya, semakin banyak aplikasi yang bisa dijalankan sekaligus tanpa bikin komputer kalian jadi lemot. Jadi kapan kita harus upgrade RAM? Kalau komputer kalian sering nge-lag atau hang saat multitasking, atau komputer kalian juga sering dipakai untuk aplikasi berat seperti editing video ataupun gaming, mungkin kalian perlu upgrade RAM. Tapi sebelum upgrade RAM, pastikan dulu komputer atau laptop kalian memiliki slot tambahan untuk upgrade RAM. Minimal kalian punya 8 GB RAM untuk mengikuti standarisasi komputer atau laptop zaman sekarang. Dan amannya sih ada di 16 GB. Upgrade RAM bisa jadi solusi supaya PC atau laptop kalian biar gak nge-lag. Dan jangan lupa subscribe untuk konten menarik lainnya.